Haˍleˍluˇyaˍ, Haˍleˍluˇyaˍ, Haˍleˍluˇyaˍ. Lawˇ peuˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ha pa shiˉ 10 nyi, 5 ha pa, 2024 hk'awꞈ gaˬ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ lawˇ peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ ci laˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha ci laˇ ve, ha lehˬ dawˇ sha ci laˇ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ geh le ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ ve awˬ pon, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo haiˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˬ ma maˇ daꞈ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ ve ponˬ laˇ ve, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. Ngaˬ hui le teˇ geh chi teˇ hkui Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ k'oˆ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ-a veuˬ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui k'oˆ tawˆ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ ciˇ laˇ k'oˆ ve yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw leh le yonˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh chiˇ mvuh yoˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ. Aˍmenˍ. K'awꞈ caˇ leh le, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ chehˇ sha peuˬ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ caˇ leh g'oˬ hkanˍ shaˍ le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ chehˇ sha peuˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ paw sha peuˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'a peuˬ. Haˍleˍluˇyaˍ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ leh k'oˆ tawˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na biˇ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hkawˇ tawˆ la ve hkawˇ lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keu taˍ laˇ ve kanˇ paˆ chi htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ tawˆ leh haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw htoꞈ ma tiˉ k'oˆ tawˆ chehˇ ve le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'oˆ tawˆ chehˇ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ bon tiˉ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ maˇ k'oˆ tawˆ leh yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la ve yoˬ le. Naˬ gawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ sha peuˬ k'oˆ leh k'oˆ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chehˇ sha la ve yoˬ le. Oˇ ve htaꞈ tawˇ pa haˉ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ nawˆ cehˬ teˇ cehˬ nyi, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ a piˇ leh, Yeˍsuˆ awˬ shiˍ nawꞈ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve le. Awˬ shiˍ nawꞈ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ cehˬ teˇ cehˬ hpehꞈ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve. Hk'e te k'o, neˇ maˇ hui Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o, yawˇ ve yaˇ hpehꞈ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve. Oˇ hk'e te leh maˇ nawˆ cehˬ oˇ ve chi awˬ shiˍ maˇ nawꞈ a piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hkui piˇ ve, nawˬ k'ai goˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh hkui piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ shiˍ mawˬ kuiˬ awˬ k'o hk'e leh awˬ cehˬ nawˉ e shawˍ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ awˬ geu a te leh nawˬ k'ai goˇ k'ai leh, shawˉ pawˍ hk'e teˇ nyi yuˇ k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ gaˬ leh, maˇ nawˆ cehˬ chi nawˬ k'ai leh goˇ k'ai piˇ ve, awˬ htaꞈ paˇ lo goˇ k'ai piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ le, Yeˍsuˆ cawˬ maˇ nawˆ cehˬ hkui piˇ leh, k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mawꞈ k'aw k'oˆ tawˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ awˬ geu te leh nawˬ k'ai goˇ k'ai ve. Hk'e te k'o, yaꞈ nyi neˇ maˇ hui chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ sha peuˬ k'oˆ leh chiˇ mvuh piˇ a. Neˇ maˇ awˬ to awˬ hk'aw lo naˬ gawˬ ve chehˇ ha ve cawˬ ha ve g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ pa taw leh ngaˬ chehˇ sha peuˬ. Yeˍsuˆ ve hk'aw keu na keu pa taw leh ngaˬ ve a naˍ na-e peuˬ k'oˆ leh, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ tawˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ nawˆ cehˬ htawˇ kaꞈ oˇ awˬ geu awˬ geu a te leh g'uˇ k'awˉ nawˬ leh, awˬ hpaꞈ nawˬ k'ai leh goˇ k'ai suh k'ai ve hk'e le. Neˇ maˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ maˇ na ve a naˍ a gawˬ hk'a peu-eˬ cawˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh ve kanˇ paˆ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ te leh, a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ nawˬ k'ai goˇ k'ai leh, ngaˬ hui awˬ to k'awꞈ caˉ leh chehˇ sha la tuˬ yoˬ le. Haˍleˍluˇyaˍ. Kanˇ paˆ chi teˇ maˬ ngaˬ hui aꞈ keu laˇ ve ngaˬ hui cawˬ maˇ yuˬ tawˆ leh maˇ yehˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui g'a naˬ chehˇ ve, g'a gawˬ chehˇ ve naˉ neˬ le teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, chi ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, vaˇ baˬ puiˉ tuˬ ve awˬ pon, k'oˆ tawˆ puiˉ tuˬ awˬ pon, chi yawˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teh taˉ la ve lawˬ le. Aˬ hk'e le bvuhꞈ aˉ la ve maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ meh daꞈ jaˇ ve chi aˬ hk'e le k'oˆ teh la ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui yehˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon le, Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ Yeˍsuˆ cawˬ maˇ heˍ puiˉ. Yawˇ k'oˆ ve, yawˇ ve hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ pa taw nawˬ hui ve a naˍ na-e peuˬ k'oˆ k'o, na-e peuˬ k'oˆ leh, nawˬ yonˍ piˇ a k'o, nawˬ yonˍ ve hk'e le ngaˬ yonˍ ve hk'e le hpehꞈ la ve lawˬ le. Haˍleˍluˇyaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yonˍ puiˉ a laˇ k'o, ha lehˬ jaˇ k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi le cawˇ laˇ maˇ k'oˆ, naˬ gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ piˇ a ve, Oˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ htaꞈ pa taw ngaˬ ve a naˬ na-e peuˬ k'oˆ ve nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ oˉ k'oˍ viˇ chehˇ ve, ngaˬ g'uˇ peˬ na chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ htaꞈ pa taw na-e peuˬ k'oˆ leh, yonˍ leh le teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ tawˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui a naˬ chi teˇ hpaˍ hk'a maw maw chehˇ maˇ g'a le. Tawˆ k'ai ve Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui geh awˬ to awˬ hk'aw lo a naˬ chi maw maw chehˇ maˇ g'a le. Ngaˬ hui aˬ meˆ g'a piˇ ve, tawˇ g'a k'oˆ piˇ ve, g'a k'oˆ tawˆ piˇ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve a naˬ na-e ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ k'oˆ ve nyi le, a naˬ teˇ hpaˍ yawˇ gu na-e piˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ na-e peuˬ k'oˆ ve, nyi maˆ maˇ yonˍ k'o maˇ hpehꞈ law k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, a naˬ na-e tuˬ ve kaꞈ le. Yeˍsuˆ teˇ k'o gu na-e laˇ g'a ve yoˬ. Hk'e kaꞈ ngaˬ ve a naˬ chaw uiˍ jaˇ leh maˇ na-e hehˉ hk'e dawˇ puiˉ ve le ngaˬ hui chaw. Oˇ hk'e le ve chaw maˇ yonˍ ve law k'oˆ ma, maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh maˇ na-e ve bon lawˬ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve a naˬ aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ kaꞈ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e te jiˆ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo a naˬ chi maw maw chehˇ maˇ g'a lawˬ le. Yeˍsuˆ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh yoˬ le. Haˍleˍluˆyaˍ le. Chi ve awˬ hk'e leh awˬ lawn teˇ pawˆ le, shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve lawˬ, hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo le, tuꞈ hkaꞈ chehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve, laiˉ ceuˬ g'a tuꞈ hkaꞈ chehˇ ve chaw yaˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e le ve g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te leh teˇ k'o ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ yuˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a naˬ lehˬ tawˆ k'ai leh chehˇ sha ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn peu-eˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ hk'e leh aˬ ma ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui chi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ maˇ chehˇ k'o ngaˬ a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma teh ve le. Yeˍsuˆ loˍ jaˇ le, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo le, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ naˍ baꞈ teˇ maˇ heˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi kaꞈ naˍ baꞈ teˇ maˇ heˆ le. Miˬguiˬ hk'oˆ ve paw sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi kaꞈ naˍ baꞈ teˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pon naˍ baꞈ teˇ lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve lawˬ le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a k'o, paw sha ve kaꞈ a hk'e le yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te chehˇ ve, coˇ caˇ chehˇ ve chi kaꞈ a hk'e le yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a k'o le, Yeˍsuˆ maˇ uˉ peunˍ k'o, Yeˍsuˆ maˇ chehˇ laˇ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ uˉ peunˍ chi k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi a hk'e le lawˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hkaoˍ teˇ hpaˍ, taˍ deˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ tehˬ pui hpehꞈ ve naˉ neˬ le, a shu teˇ ha pa awˇ ha pa htaˇ hpehꞈ ve 21 nyi hk'e htaˇ, oˇ Hpiˇliˇpaiˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve shaˍ hteˇ maˍ luˉ, shaˍ hteˇ maˍ luˉ cuˇ yiˍ cawˬ ve, shi bawˇ yeˇ te ve le, yawˇ taˇ kaˍ te puiˉ jaˇ ve, cheuˬ jaˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ k'a peh jaˇ, biˇ lawꞈ jaˇ ve, yehˬ k'a peh jaˇ ve, kaˇ k'a peh jaˇ ve, biˇ lawꞈ jaˇ ve k'oˆ ma. Hk'e taw taw biˇ lawꞈ ve kaꞈ, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh le, maˇ dawˇ maˇ gaˇ awˬ hk'aw lo le, a shaꞈ kaꞈ 50 hpaˇ ehˍ tiˉ sheˍ ve, 50 hpaˇ ehˍ tiˉ sheˍ ve, yawˇ awˬ to yawˇ dawˆ pehˍ leh, yawˇ ve cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ, yawˇ ve yehˬ hk'aw lo yehˬ shaw ma htaꞈ aꞈ piˇ aˉ ve, peuˬ k'o yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ kaꞈ heuˆ aˉ leh baˬ ve lawˬ le. Oˇ ve awˬ pon kaꞈ yawˇ liꞈ bvuhꞈ teh aˉ piˇ ve, yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ awˬ piꞈ kaꞈ hk'e maꞈ piˇ mehˍ, yehˬ teˇ g'uiˬ daꞈ jaˇ ve yehˬ teˇ g'uiˬ kaˇ teˇ g'uiˬ piˇ mehˍ. Peuˬ k'o, yawˇ ve yehˬ hk'aw kanˉ te maꞈ kaꞈ, yehˬ hk'aw kanˉ te maꞈ kaꞈ piˇ aˉ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hpuiˇ shehˆ hkeh cawˬ ve oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ k'oˆ leh, liꞈ bvuhꞈ teh aˉ leh yawˇ awˬ to yawˇ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ le, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ biˇ lawꞈ ve, cuˇ yiˍ kaꞈ yawˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ 56 hpaˇ ehˍ teˇ shawˍ ma te leh yawˇ sheh gaˇ ve le k'o k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˇ chehˇ leh Yeˍsuˆ maˇ uˉ peunˍ piˇ pa taw leh, ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ, g'aˇ yeˬ kuiˬ maˇ cawˬ, dawˇ sha kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ to yawˇ tiˇ pehˍ leh shiˍ k'ai ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve chi, Yeˍsuˆ maˇ chehˇ k'o, Yeˍsuˆ maˇ uˉ peunˍ laˇ k'o, a hk'e le lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi shaˍ le. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 33, ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o le, Moˉseˍ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve, G'uiˬsha-oˬ ceˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw k'aˉ chi awˬ hk'aw lo le, nawˬ maˇ paˇ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ k'ai-oˬ k'oˆ ve le. Moˉseˍ chi, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh maˇ k'ai laˇ k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve daꞈ jaˇ ve nuˇ ciˇ g'uiˬ pehˇ g'uiˬ tawˆ kuiˬ mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ gaˬ gaˇ-oˬ ceˇ, nawˬ maˇ paˇ k'o. Aˬ ma te le k'oˆ k'o chi awˬ hk'e leh le, G'uiˬsha chi awˬ Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o le, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'ai ve yaꞈ k'aw chaꞈ, ngaˬ nawˬ hui geh teˇ geh maˇ k'ai-oˬ k'oˆ piˇ ve law G'uiˬsha chi. Nawˬ hui geh ngaˬ teˇ geh maˇ k'ai-oˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ k'o ngaˬ peu laˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ g'aˇ geh te leh nawˬ hui teˇ geh k'ai, ngaˬ tiˉ k'o maˇ laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve caˇ htaˇ, Moˉseˍ chi awˬ hk'e leh le hk'e maˇ heˆ Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ maˇ laˬ k'o, ngaˬ hui kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo maˇ k'ai gaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi yawˇ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hk'e taw taw haꞈ leh, Hkaˍnanˍ oˇ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ hk'e taw taw yuˬ tawˆ piˇ awˬ kaꞈ maˇ pa taw leh, pyawˬ sha kuiˬ mvuhˇmiˬ biˇ lawꞈ kuiˬ mvuhˇmiˬ gaˬ k'o, ngaˬ nawˬ hui geh teˇ geh maˇ k'ai-o tehꞈ k'oˆ ve le k'oˆ k'o le. G'uiˬsha chi awˬ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, Moˉseˍ chi, Moˉseˍ leh G'uiˬsha piˉ nyaꞈ tawˇ hkawˇ ca yuˬ-e htaˇ, Moˉseˍ chi G'uiˬsha geh piˉ nyaꞈ tawˇ hkawˇ ca yuˬ-e htaˇ le, ca yuˬ-e leh Moˉseˍ G'uiˬsha geh tawˇ yaw daꞈ leh piˉ nyaꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh le, hpaoˆ pyaˍ ve le, venˇbaˆ te ve, nu shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh, nu shaˉ hoꞈ te leh, oˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ te leh ngaˬ hui htaꞈ ponˬ tawˆ laˇ ve G'uiˬsha lehˬ chi ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, hti caˇ hti dawˬ pawehˇ te leh g'aˇ hteꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh pyawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yehˬ leh yawˇ hui oˉ k'oˍ heh jaˇ ve pa taw leh, yawˇ hui ve viˉ nyi yeˇ a co ha hpawˇ lo G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ maˇ yehˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh le yawˇ hui htaꞈ nyi bawˬ leh, Hkaˍnanˍ ve mvuhˇmiˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ lo k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ laˬ-oˬ tehꞈ, Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e te sheˍ leh, aˬ ma k'awꞈ k'oˆ le k'o, yawˇ aˬ ma te leh le k'oˆ k'o, aˬ ma te leh yawˇ maˇ laˬ gaˇ ve le k'oˆ k'o hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi oˉ k'oˍ heh jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ k'aw k'ai ceh tiˉ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ tiˇ pehˍ la puiˉ aˆ hkiˉ leh ceˇ, yawˇ hui teˇ moˍ htaꞈ yawˇ g'a dawˆ pehˍ la puiˉ aˆ hkiˉ ve htaꞈ pa taw leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw chi htaꞈ ngaˬ maˇ laˬ-oˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ceh peu laˇ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ chi awˬ chi hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ pa k'o ngaˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ kaꞈ maˇ k'ai-o k'oˆ leh tawˇ yaw ve le. Teˇ hk'aˇ lo, ka naˉ uiˍ ve 33, ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ hui geh awˬ tehˬ awˬ na maˇ k'ai tuˬ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ choˬ kaˬ lo a ciˉ taˇ k'awꞈ k'ai ciˬ laˇ-oˆ k'oˆ leh, Moˉseˍ G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Maˇ te le k'oˆ k'o, Moˉseˍ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh maˇ chehˇ laˇ k'o, yawˇ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, Moˉseˍ chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ te leh tawˆ la htaˇ, laˇ chi uiˍ lonˉ nyiˇ hkoˇ baˆ pehˬ g'a ve chi kaꞈ, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nyi mawˬ ve awˬ Moˉseˍ chi hk'e te piˇ leh, juˇ peuˬ taˍ te piˇ leh, laˇ chi uiˍ nyiˇ hkoˇ baˆ pehˬ k'ai ve htaꞈ ceh tiˉ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ chi awˬ shiˍ ve, G'uiˬsha te laˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw chi htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha te pawˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ te laˇ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ Moˉseˍ chi shiˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw k'aˉ lo dawˇ haˍ tuˬ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve, kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ chi htaꞈ hpanˍ k'ai tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te leh yawˇ k'ai maˇ g'a. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ geh maˇ chehˇ laˇ k'o, ngaˬ k'ai maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Moˉseˍ chi shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ lawˬ hkawˇ leh k'oˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chi teˇ co-e htawˇ kaꞈ le, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha gu teh laˇ ve mvuhˇmiˬ, daꞈ jaˇ ve shiˍ yehˬ shehˉ yehˬ mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chi a sho-eˬ teˇ paˉ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw tehˆ maˍ laˇ ve ceh tiˉ shawˍ naˉ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ nuˇ ciˇ uiˍ pehˇ g'uiˬ tawˆ kuiˬ pyawˬ shaˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai laˇ k'oˆ ve, tehˆ maˍ ve ponˬ shaˍ ceh tiˉ shawˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chi teˇ co-e hk'e, awˬ tehˬ awˬ na ve mvuhˇmiˬ htaꞈ dawˇ law leh k'ai chehˇ ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. Maˇ maw bon k'o, ngaˬ hui yawˇ gu teh taˍ laˇ ve shi te leh hk'aw ve yaꞈ k'aw kaꞈ shi yehˬ shehˉ yehˬ te leh, laꞈ sheh chaw yaˇ laꞈ sheh maˇ te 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 leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ te leh te a ve yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ k'o, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. Chi teˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ dawˇ ciˉ leh dawˇ law leh k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha maˇ pa k'o ngaˬ k'ai maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve nyi ma chi teˇ maˬ g'a cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo, iˍ lawˇ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui juˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo le. Teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo na ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh le, naˆ chi gu tuˬ hpu maˇ cawˬ leh, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve, teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ mvuhˇ maꞈ i heuˆ k'ai laˇ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ haˉ chaw haˉ paˆ te laˇ ve, yehˬ shehˍ ma haˉ chaw haˉ paˆ te laˇ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ htaꞈ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te leh hkanˍ maˇ g'a. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ maˇ chehˇ laˇ k'o, nawˬ uˉ peunˍ laˇ k'o ngaˬ hkanˍ maˇ g'a mehˍ k'oˆ leh, Moˉseˍ hk'e le te leh ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a g'a peu leh g'a jiˆ loꞈ e ve yoˬ le. Yeˍsuˆ nawˬ maˇ chehˇ laˇ k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hkanˍ maˇ g'a. Teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a k'o haˍ g'awˇ ve le, ca tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le k'o le, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o maꞈ hpehꞈ piˇ leh, le yehˬ teˇ hpaˍ shu tuˉ keu piˇ leh chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh g'a hpaw toˇ ve, heh puiˉ awˬ hk'aw lo g'a hpaw yiꞈ toˇ ve, tuꞈ hkaꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ laiˉ ceuˬ tuꞈ ve hkaꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ k'ai tuˬ, hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ loˍ jaˇ le. A sho-eˬ teˇ paˇ ngaˬ hui ve henˇ yuˬ cawˇ jaˇ ve Moˉseˍ htawˇ kaꞈ, Hkaˍnanˍ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw k'aˉ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ maˇ paˇ k'o ngaˬ hui k'ai maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ ciˇ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ leh k'ai ci ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi chi teˇ co-e htawˇ nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ chehˇ laˇ k'o, nawˬ maˇ paˇ laˇ k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ ponˬ k'ai tuˬ ve awˬ pon, hpanˍ k'ai tuˬ ve awˬ pon awˬ g'aˇ maˇ cawˬ mehˍ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ mehˍ, nawˬ uˉ peunˍ laˇ mehˍ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e le te leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo jiˆ loꞈ e puiˉ tuˬ ve awˬ pon, dawˇ ciˇ puiˉ tuˬ ve awˬ pon htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ le, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma maˇ k'oˆ le, a hpu shi cawˬ jaˇ ve sha hteˇ, paw liꞈ sha hteˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ leh ngaˬ ve loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ-e te biˇ laˇ maˇ g'a le. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chaw, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te biˇ laˇ maˇ g'a. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ g'a ve le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ g'a ve, dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ g'a ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ga laˇ g'a ve le. Nawˬ awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˆ k'aꞈ chehˇ a leh nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la g'a ve, nawˬ nyi ma luˬ htaˇ nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, nawˬ dawˇ haˍ htaˇ nawˬ htaꞈ dawˇ sha tuˬ awˬ pon tawˇ yaw laˇ shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve, teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve G'uiˬsha, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ, teˇ kaˬ le le, teˇ yanˇ le le awˬ lo, teˇ g'aˇ le le geh lo teˇ hkui ceh tiˉ teˇ kaˬ ceh tiˉ chehˇ laˇ g'a ve lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui aˬ ma ve teˇ ceuˬ dawˇ ha kuiˬ hpehꞈ bawˬ kuiˬ nyi ma luˬ kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ peu sheˍ. Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ yonˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ maˇ chehˇ laˇ k'o, nawˬ maˇ uˉ peunˍ laˇ k'o, miˬguiˬ chi ve htaꞈ ngaˬ ponˬ k'ai maˇ g'a. Dawˇ haˍ tuˬ ve tuꞈ hkaꞈ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ ponˬ k'ai maˇ g'a. Nawˬ htaꞈ ngaˬ loˍ jaˇ k'oˆ leh, Moˉseˍ hk'e le te leh ngaˬ hui jiˆ loꞈ e puiˉ tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te leh ngaˬ hui ponˬ k'ai maˇ g'a lawˬ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ k'oˆ leh, jiˆ loꞈ e puiˉ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo g'aˇ peu puiˉ tuˬ ve chi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ taw teˇ taw hk'e leh le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo le, liꞈ hpu chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ le, iˉ kaˆ cawˇ paˇ lo k'ai tuˬ ve awˬ pon le, k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, meuˇ k'aꞈ hpeuꞈ laˇ-oˬ le. Meuˇ k'aꞈ hpeuꞈ laˇ-oˬ, yaˇ maˇ cawˬ. Yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ law maˇ g'aˇ-oˬ. Yeˍsuˆ k'o hk'e leh hk'aw hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ e ve, Yeˍsuˆ laˬ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ hui maˇ law. Awˬ yanˇ maˇ cawˬ, meuˇ k'aꞈ hpeuꞈ laˇ-oˬ ve pa taw leh yawˇ hui oˇ paˇ te ve lo g'a k'awꞈ k'ai cawˇ ve htaꞈ pa taw leh le, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh, oˇ paˇ lo k'ai tuˬ awˬ pon te ve yoˬ le. Yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˇ chehˇ le, Yeˍsuˆ maˇ chehˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ hui maˇ law. Oˇ hk'e te leh yawˇ hui k'ai ve chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui dawˇ law kuiˬ awˬ lo maˇ gaˬ taˇ sheˍ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo le, moˬ daiˇ k'oˆ ve mvuhˇ haw teˇ hpaˍ laˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ haw leh g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ uiˍ taˆ la leh, yawˇ hui dawˇ law kuiˬ iˉ kaˆ cawˇ paˇ lo maˇ gaˬ sheˍ. Iˉ kaˆ ve awˬ k'aˉ jiˬ lo yawˇ hui teˇ hpaˍ g'a tuꞈ hkaꞈ chehˇ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ iˉ kaˆ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ leh, yawˇ hui geh lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui chi awˬ kawˆ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ chi awˬ taˇ kawˆ, ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui ve haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ loꞈ mui piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ jehˇ k'ai leh, yawˇ hui dawˇ law taˍ kuiˬ lo teˇ hkeh ceh tiˉ gaˬ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 16 te leh 21 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui ve awˬ co-e htawˇ kaꞈ le, Hto loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ tehꞈ k'oˆ ve dawˇ ha tuˬ ve, tuꞈ hkaꞈ tuˬ ve, kawˆ lawꞈ lawꞈ ve le. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ chi g'a meuˇ a laˇ k'o kawˆ jaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui laiˉ hk'oˆ lo k'aꞈ g'a mawˬ le. Leˬ moˍ daiˇ te laˇ k'o, a lo mvuhˇ haw aˉ cawˬ le te laˇ k'o, yehˬ teˇ g'uiˬ k'aꞈ caw k'ai peuˬ ve le. Yehˬ teˇ g'uiˬ k'aꞈ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ awˬ hk'aw lo paˇ k'ai ve, kawˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htawˇ k'aꞈ kawˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'a peu-eˬ k'aꞈ dehˬ leh, yuˇ dawˇ law kuiˬ iˉ kaˆ co paˇ lo hk'a sha sha gaˬ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn ciˉ kuiˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui juˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, moˍ daiˇ tehꞈ k'oˆ ve maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, maˇ dawˇ law law-e ve, maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ ve, tuꞈ hkaꞈ ve, naˬ gawˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ gaˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ piˇ-a le. Yeˍsuˆ htaꞈ taˇ leuˬ le. Ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ jaˇ leh, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh biˇ lawꞈ jaˇ taˇ dawˇ. Maˇ heˆ. Ngaˬ hui biˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ biˇ lawꞈ g'a ve lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, mvuhˇ haw lonˉ k'oˆ ve hk'e le, mvuhˇ haw lonˉ k'oˆ ve ciˉ kuiˬ awˬ hk'e leh, dawˇ haˍ tuˬ ve, tuꞈ hkaꞈ ve, hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ lo g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve kaꞈ iˉ kaˆ shaˉ hk'e yoˬ ve yoˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Nyi ma uiˍ maˇ g'a. Yaꞈ nyi aˬ meuˍ teˇ hkui shawˉ pawˍ awˬ ma hpehꞈ tuˬ naˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a le. Ngaˬ hui a shaꞈ i a shaꞈ dawˇ leh nyi ma uiˍ maˇ g'a le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ htawˇ kaꞈ mvuhˇ hk'aw shaˉ hk'e taw yoˬ le. Mvuhˇ hk'aw shaˉ k'oˆ ve lehˬ, teˇ hkeh ceh tiˉ mawˬ haˉ k'o teˇ hkeh ceh tiˉ mehˉ k'ai ve, oˇ hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui ve paw nyi paw haˉ shiˍ g'a leh shi nyi shi haˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a le. Chi pa taw leh ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le moˍ daiˇ tehꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ haw tehꞈ k'oˆ ve, dawˇ haˍ tuˬ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ-oˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ g'a peuˬ sheˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ chiˇ pyaꞈ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ moˍ htawˇ yawˇ hui hk'aˇ naweh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ taˆ la leh kawˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ yawˇ hui ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ k'aꞈ dehˬ peuˬ leh yawˇ hui dawˇ law taˍ ve oˇ paˇ teˇ hk'aˇ lo iˉ kaˆ co paˇ lo hk'a sha sha tawˆ e gaˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, nawˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ uˉ peunˍ ciˉ, Yeˍsuˆ-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te leh ngaˬ hui k'ai maˇ g'a-oˬ mehˍ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ngaˬ hui geh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Nawˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nawˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ daꞈ baꞈ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Nawˬ uˉ ve uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh g'oˇ hkanˍ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'aˬ ma uiˍ leh taˆ la ve htawˇ kaꞈ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lehˬ g'a jehˇ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ chehˇ a laˇ k'o, dawˇ haˍ ve, tuꞈ hkaꞈ ve, hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ g'a jehˇ baˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ le. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yawˇ maˇ te laˇ g'a, maˇ ga laˇ g'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ chehˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, aˬ ma ve caˇ maˍ chehˇ chehˇ sha tuˬ awˬ pon heuˆ gaˇ ve laˇ, aˬ ma ve teˇ ceuˬ loˍ ve le. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ ciˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e, awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ htaꞈ geh lo chehˇ leh uˉ peunˍ ci tuˬ ve chi htaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ yaˇ k'oˆ a ve ciˉ kuiˬ le. Yeˍsuˆ yaˇ, Yeˍsuˆ yaˇ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a peuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve loˍ ve le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ yaˇ k'oˆ leh awˬ meh puiˉ a ve ceh taˇ te. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ yeˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ peuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ maˇ hkanˍ ci laˇ le. Yawˇ htaꞈ g'a peuˬ piˇ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yuˬ baˬ laˇ leh yuˬ poˬ laˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma luˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ dawˇ ha tuˬ te laˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ a laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ shiˍ a laˇ k'o, yawˇ ngaˬ ga laˇ g'a ve yawˇ cheuˬ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ a laˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui htaꞈ te shuˍ shaꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ, kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ mehˉ k'ai leh le, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw nawˬ ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, a shaꞈ maˇ leh k'ai sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha maˇ shiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui chi miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'ai chehˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo Kaˍnaˍ yaˇ k'oˆ ve le, heh puiˉ hk'aw lo hpanˍ k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ chi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ dawˇ law ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ paˇ k'o maˇ hpehꞈ, nawˬ maˇ paˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ maˇ k'ai-o k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ paˇ k'o miˬguiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui k'ai tuˬ ve awˬ pon, yaꞈ k'aw chi htaꞈ ngaˬ k'ai maˇ g'a mehˍ. Nawˬ maˇ chehˇ laˇ k'o, nawˬ maˇ uˉ peunˍ laˇ k'o, ngaˬ k'ai maˇ g'a. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ ngaˬ loˍ jaˇ k'oˆ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ peu leh Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ pon chi ma ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh cawˬ ve, chaw yaˇ ca dawˇ leh maˇ gaˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon leh paw sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai leh, miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Aˬmenˍ.